Hithāda sāda Prohowui paokaphā hi reisang mamānda ngayao khangai ngayao haowa. Otsak kapi kasang 19, tuichā 9. Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Manipurli Kuki-Zo Council maleimana, Lamka kaho district maleimana da state sorkarna shokhaira. Tribal Research Institute Office machālākla leikasā Tribal Youth Council Manipurna theikhuihaira, mapung phāda haikhavai authority li ngakao haira. Manipur zangda North East States kathumli sorkarna protected area regime hailuishit haira. Laikhayang athor, aja The Tangkhul Express wui pao aya clear kharui ina pāmilei, paobing meisaina nganāngarumsa. Manipurli Kuki-Zo Council da maleimana da state sorkarna shokhaira. Manipur sorkarna mikashok chānpaoli kahāng investigation sālaga, chikathā organization Manipurli maleimana, Kuki-Zo Council kaho group chiwui origin kala authenticity questionable sālāk haowa kaji Manipur sorkarna kapishoka. Manipurli headquarters akhana da kahāng group china claim kasā Lamka kaho district Manipurli maleimana kaji state sorkarna hāngsanga. Kala hina legal kala administrative frameworks ayarli operate kasā thāda khalei chikathā organizations wui external origins maramli ningkhangmong leingasaka da sorkarna hānghaira. Paomeishimbingnala chikathā unauthorized organizations, individuals wui press chānpaoli publicity mamikhavai sorkarna hānga. Kala central government eina sorkarwui agencies bingnala unverified organizations wui claim li mayangsangmilu kaji state sorkarna pohaira. Chingmeirong Imphalli khalei Tribal Research Institute Office li Tribal Youth Council Manipur General Headquarters na vāyangda machālākla leikasā theikhuihaira. Council china achahon tarik 17 thang media personnel li ngasoda office chili inspection khavāna. Athumna vākhayangli TRI office wui staff members kathum mang leisai. Kala khangathing tharan 2024 Kharam tarik 3 wui eina khi program kha makhuikāmana kaji theikhuiya. Director kala Research Office cum Administrative Officer wui offices la shunghaisai. Officials na TRI office marākāmana kaji staff bingna hānga chi. Officials na Directorate of Tribal Affairs and Hills Manipur wui eina ot sāda TRI office li mashā pamran mapamla leiya chi. Office chi condition zakshilāk eina haisaiya. Premises chili seipai fapai leisāda zakshilāk eina kahai theikhuihaira da office chi maintain mathāda makasā, function mathāda makasā pao TYCM na kapishoka. 2024 haokaphok atam eina state li sorkar offices saikora ot haophok haira kha TRI office aja rāshungda mathāda ot masāmana. TRI office li director kala research officer cum administrative officers makapam china operations li sāzaya. Chithāda sāda office china tribal communities bingli mapung phāda otram khangathali ningkakharik khangahān leingasaka kaji council china hānga. Kachāng hiwui tarik 5 thang TYCM General Headquarter na concerned authorities li khangakao kapit eina misangda TRI office mapung phāda leingasak khavai pohaira. Tarik 17 thangla Director of the Tribal Research Institute li formal notice miya chi. Chingmeirong Imphalli khalei TRI office chi mathālāk eina ot sākhavai, kumthar Tharao tarik 15 wui alungli normal operations leikhavai, office chili director zangda staff saikora mashā leikhavai TYCM General Headquarter na saklāk eina pohaira. Hāngda khalei hi masāmiakha kashokshok sorkar kala concerned authorities na responsible phungra kaji TYCM General Headquarter na hāngmathin haira. Security concerns wui vang sorkarna Manipur, Mizoram kala Nagaland li protected area regime hailuishit haira. Khongnai ngaleiwui eina mi rākazangwui security ningkakharikwui vang India sorkar Ministry of Home Affairs na protected area regime chi reimpose sāhaira. Regime chiwui azingli state bing chili vākazang khamibingwui khaung khavā ningkachāng kala yangsangra. Kala Foreigners Protected Areas Order 1958 wui athishurda athumna protected area permits khuiphalungra kaji hānga. Manipur sorkarna pao hi yaothang ngayā chishatmiya. Tourism li katom khavai da UPA kakhane sorkarwui azingli 2011 kum Union Ministry of Home Affairs na Manipur, Nagaland kala Mizoram li PAB chi khuishokmi hairasai. Foreigners Protected Areas Order 1958 athishurda tourist visas kasing makhaning foreign nationals bing protected of restricted areas li non-tourism maramwui vang vāra jiakha protected area permits makhuiranglakha Ministry of Home Affairs wui eina rida khamayā khuiphalungra. Protected area permit maningakha restricted area permit chi tourism wui vang khaungbingla darkar sāi. Kha athumna PAP khuikhavai Home Ministry wui eina khamayā khuikhari darkar masāmana. Permit chi khangachā eina zimiksho 10 thangwui vang miya kala chi atam kasei sangmipaiya. Protected areas permits chi Union Home Ministry kala state authorities na mishokpaiya. Shangshak 2 Tengnoupal shongfa mashāsang khavai lupā 777.61 crore sanction sāhaira. Pao hi Nitin Gadkari, Union Minister of Road Transport and Highways na chishatmiya. National Highway 102A li Shangshak Tengnoupal Road Package 3 mashāsangla upgrade sākhavai lupā 777.61 crore sanction sāhaira kaji social media platform X li kapishoka. Shongfa china khamataiya districts Ukhrul kala Kamjong connect sāmi, Khonglowui eina Kasom Khullen tāshunga. Project chi 2024-25 annual plan wui akaya akha sāda 48 kilometer stretch chi two lane road sāmiki kachina da hānga. Ukhrul district li khare sāda travelling book fairs rungmida lei. Aphura yorkhami book fairs chi Book Culture North East kala Thawaichao Hungbung Youth Students Organization na ngaranmida Ukhrul Town Hall li rungmida lei. Travelling book fair chi aya haokaphok angran angayei Ukhrulwui Deputy Commissioner Zuringla Kinguna shomiya. Kala Ukhrulwui ZEO Thaimei Padanla special guest sāda vāzanga. DZ Zuringlana khamatuili lairikwui aman kasak hāngchitheiya. Lairikwui eina kaphā khangachei khuirāya da lairik kapā habit sākhui khavai DZ Zuringlana kasatsanga. Aruihon digital okathui atam sāthuda smartphone singlala darkar athishurda singkhavai DC china hāngsanga. Game ngareo nganaoda atam matheila mobile phone pāli ningsang thuihaiakha chiwui eina sākazā shokhaowa da DC china hāngmathina. Lairik kapā eina kachungkha phāsang khavai leiya, mirinli lairik mapākha successful sāra kaji mashitsangmana da DC china hāngsanga. Zuringlana nganui nganālaga Reader's Digest magazine kapā, avāvala aphora pālāk kahai mi akha sāda, alila chiwui kaphā kachumsang khami DC china phaningunga. Reader's Digest china awui mirinli mold sāmiya kaji Zuringlana hāngsanga. Lairik kapā khangachā masākhuirang kajibingnala pākhuilākra kaji ningrin nganingtitkhuida teongmamei pāpok khavai kasatsanga. Mirin pheikar zatkhavālila lairik pākhuihaira kasāwui vang kashim khangayam theikhuida china mirin semmira da DC china hāngsanga. Katamnaobinglila kachumsangda textbook li langmeida theikhui khavai pālu kaji Zuringlana hānga. Awor khamila phap katā khami lairikli khayāshi phalungra, lairik kasing tharan mathāda kahai khayākashi chi mikhavai DC Kengu Zuringlana kasatsanga. Ukhrulwui ZEO Thaimei Padanna khamatuili, aja Ukhrul Town Hall li book fair khuikharā hi phālāka mahailāka kaji hāngsanga. Awor pemting kazang aphora tarākhawui eina ithumwui mirinwui vang tamkhui shukhui shichin kapai zanga da lairik pākhavai ZEO china kasatsanga. Ot katei lophapha kaji mathāla lairik khaloli tākhanar mangasālākmana kaji ZEO Thaimei Padanna hānga. Aphora hi ithumwui vang aman saklāk kahai lan ngasāya, ara aruiruiwui mang maningla, rākhara atamlila kannālākki kachina da aphora long ngarok khavai ZEO china kasatsanga. DC Zuringla kala ZEO Padan ani khaninina book fair makhokmi chili mayākhangai masotmiya. Makhokmi Thaisowui President Hubert Lungharna welcome tui khamili book fair chiwui aman kasak kankhana maramli hāngkasang eina ngasoda angran angayei chili rākazang sharuk kakhui saikorali ningkashi phongshoka. Kala rākhara atamli mathāmeida kashungmeida sākhavai sālākra kaji Hubert Lungharna hānga. Kazip chili katamnaobing kala longnao ngatateidawui minganinbingla vāzanga. Thaiso kala Book Culture North East na ngarānkhami travelling Book Fair chi Town Hall li ngathor pung 10 eina haophokta ngazin pung 5 vāshungda, ajawui tarik 22 eina tangda rungmira. Thawaichao Hungpung Young Students Organization THYSO na makhok khami 67 Show Me Miramar Sports Meet 2024 achahon tarik 16 thang haophok haira. Ngareo ngahān chi Hungpung kazip phungli khalei Government High School wui ngareo phungli khuikāya. Show Me Miramar Sports Meet haokaphok angarān angayi chili WTRCAO Samson Jajo wui Representative GPRN War Victim Welfare Kilonser Shimringam A Shishak na masowo, Katho Katamnao Longwui President Mashungmi Zingkhai na khayawo sāda vāzanga. Kilonser A Shishak na CAO Samson wui speech pāmida, ngareo ngahān makhok khamiva school la ram kachida leiya, kha aja THYSO na makhok khamili ithumwui ngashan sārili khayākashi khamili mayāngaiya kaji phongshoka. Mashungmi Zingkhai na kahāng, 67 kakashunga Show Me Miramar Sports ngareo ngahānli lungkasan thāda, yurlila lungsanlāk eina sheba sāngasakngaiya. Yurna darkar kasā atamla yur kankhavai na i yaron ngalā ithum maningakha khipānakha maleimana da Katho Katamnao Longwui President Mashungmi Zingkhai na kazatsanga. Varena kazatmida Hungpung ngaleili THYSO kaho hi haophok khangasakwui vang, wontho khamibingla rida thanmihai kasābingli ningkashi phongshoka. Katom khami ava avābinglila ningkashi hāngsanga. 67th Show Me Miramar Sports Meet wui tuingashit khami THYSO Games CCAS Holizan na khuikāmiya. Ngareo ngahān chi kachāng hiwui tarik 27 thang kupsangra. Rākhara 2025 kumwui Wildlife Photography Competition li sharuk khuikhavai Manipur sorkarna ngahothaira. Wild Mammals of Manipur in their Natural Habitat kaji tuikuili panda Forest Department, Government of Manipur na State Level Wildlife Photography Competition makhokmira. Ngahān chiwui vang application forms kala Rules and Regulation Government of Manipur Chief Wildlife Warden wui office Sanjenthong li khuipaira. Office maningakha website forest.manipur.forest.government.in lila yangkhuipaira. Photography ngahān chili kazang entries chi concerned divisional forest officials li misanglu. La maningakha email safwildlife.manipur@gmail.com li mivālu. Chi maningakha Manipur sorkar PCCF Wildlife cum Chief Wildlife Warden wui office li misanglu. Photography ngahān chiwui submission 2025 Makha June tarik 30 ngazin pung 5 makāranglakha misangpaira. Ngahān chiwui best photographs wui lupā sāman mira. Citation eina ngasoda cash prizes li zingkum department chiwui state level function li mira. Chānpao hi Manipur wui Principal Chief Conservator of Forest, Wildlife and Chief Wildlife Warden wui office eina mikashokna. Manipur sorkarna Good Governance Week angarān angayi haophok haira. Nationwide campaign Prashasan Gaon Ki Ore da Good Governance Week wui azingli administration khaungli nganaimeida haikhamili ningrin kasā angarān angayi aya tarik 19 eina haophokta tarik 24 eina tangda pamra. Kazip chi Cabinet Hall, CM Secretariat, Imphal li pamda Chief Minister N Biren Singh la haokaphok angarān angayi chili vāzanga. Angarān angayi chi Manipur sorkarwui Department of Administrative Reforms Division na makhokmiya. Chief Minister na kahāng Good Governance Day li former Prime Minister mawon sākahaiya Atal Bihari Vajpayee wui kapharā zimiksho khayon tarik 25 li ngasunda awui statesmanship kala theivālāk kahai leadership bingwui khamayon kasāna. 2017 kum Chief Minister ngapham kakhui atam phaningungda haokaphokwui eina kaphung tampakli ngarai kachā reikasang khuirākhavai ningrin hi leiya kaji hānga. Chithāda sāda Go to Hills Mission la Go to Village Mission khuirākhavai da Biren hānga. Kaphā governance kaho hi yaruiwui vang khangasā kala tharzari chitheikhami la accountability zangda yaruili otram khangathui hina da CM Biren na hānga. Tuingashit khami chithāda services miakha yaruina shitkasang leira da Chief Minister na hānga. State wui situation mathāsang mamanda lei kaji hāngda, kasak atam hitharan Deputy Commissioners bing matailāk eina kaphung districts li yangkasangbingna ot ngarut ningthalāk eina sāya da CM na masotmiya. Kaphā governance leikhavai bureaucrats bing hina khumren runa kaji hāngda kaphung districts li katā officials bingna khamataiya of issues li compromise masāla nation wui vang phākhavai ningai eina ot sākhavai CM na kasatsanga. Yaruiwui maringkaphā kachot kachāng khaleilei sorkarna yungsangmi phalungra kala chiwui vang ot pangda sāda yaruiwui shitkasang samphang khavai sāki kajina da CM na hāngsanga. Manipur khokkha sāda integrity kala chingri khavai kasāli Senapatina khamataiya ot ngarut khui khavai leiya kaji CM Birenna hānghaira. Manipurwui unity, integrity maintain sākhavai la indigenous bingwui chingri eina panrum khavai kasāli Senapati matailāk eina civil society organizations bing, Naga People's Organization, United Naga Council la katamnao longbingna khamataiya ot ngarut khui kapai leiya da Chief Minister N Biren Singhna hānga. Normalcy chingkhari khuirā khavai state wui indigenous la recognized community saikorawui katom khami CM na pohaira. Maram hi ajahon thang Ropvinani 2024 Festival Asufi Ropvina Ground, Punanamei Village, Senapati District li Chief Minister na masowo sāda khamatuili kahāngna. N Biren Singhna kahāng, mikumo sākhayon leiphalunga kha chamkhana khangami khuirā khavaiwui vang ka leiphalungra, samkhangarum la chān khangazek eina pheokhami khuirāki kajina da hānga. Akha eina akha khayākashi leikhangarok la saikorawui phāki kaji hakkasang reikasang maleila Manipurli khokkha kasā chingri kahai kala reikasang marāpaimana da CM na hāngsanga. Sorkarna kaphung eina tampakli ngarai kachā reikasang khuirā khavai Go to Hills khuirāya kala kaphungshong development khuirā khavai kasāli sorkarna 70 to 80% successful sāya kaji Chief Minister na hāngda Senapati District li developmental projects khuirā khavai maram hāngchitheiya. Kaphung districts Senapati, Tamenglong, Ukhrul kala Chandel li MRI, CT scan hikathā kaphā healthcare facilities haimihaora kaji hāngsanga. Pao hi IT li samkaphangna. Medical katam kashili zangkhavai Porikkha NEET UG exam hi masangla online eina haophok haolapai dalei. Hiwui khanaowa tuilep khuikida leiya kaji Union Education Minister Dharmendra Pradhan na hānga. Maram hiwui vang Education eina Health Ministries bing ngasan ung ngasanvā sāda kala khangachei chi khuirā akha 2025 wui eina haophokra dalei. India wui hakmeithui kaji medical entrance Porikkha NEET UG hi offline eina sāda candidates bingna multi choice questions OMR sheets li chipuisanga. Ithumna theipai ajakum aspirants lakh 24 na Porikkha thāya kha chi ngalei hili khalei 1.08 lakhs MBBS seats wui vang khangahānna. NEET hi offline maningla computer based test format eina sāra kaji hi aruihon rāphaning kakhui ningchuk kathar maningmana. NEET hi paper leaks kasā leiya da kaphen la makhaning sāhaowa da claim kasā leihaoda Porikkha rungkhami chi chekchinmeida yangsangmi khavai leikahaina. NEET online eina kasā maramli Education Ministry na Health Ministry li chān khangazek khanishida khuikā haira chi. Kazip chi Union Minister JP Nadda na thānda pama. Pradhan na kahāng Health Ministry hina NEET wui administrative ministry sāhaoda ashili ngazekda lei. Porikkha hi rungmi khavai phameithui kaji apong chi NTA na shura kaji hānga. Congress wui Raj Bhavan Chalo Nationwide Campaign li Manipur Pradesh Congress Committee na sharuk khuida Governor Lakshman Prasad Acharya li memorandum misang haira. Manipur State li chingkhari la normalcy khuirāluishit khavai athumna demand sāda khaleina. Memorandum chi MPCC President K Meghachandra Singh kala Congress Legislature Party Deputy Leader K Ranjit Singh na soi sāda state li shokda khalei rot khamarat curfews ain makhalei shokda khalei maram hāngchitheiya. Manipur Pradesh Congress Committee Keisham Meghachandra na thānda Khaikhangam CWC, Ranjit Singh, Deputy CLP, Th Lokeshwar Singh, former Speaker and Chief Whip Congress Legislature kala MLA Saju Kumar Okram athumna Raj Bhavan Chalo angarān angayei chi horthang Congress Bhavan Imphal li khuikāya. Manipur tuishot chi chamkhana makhuirā khamiwui vang Congress Party na Central kala State BJP na kathān sorkarli makhamayā phongkashokna. Manipur wui maram hi saklāk kahai leisālala Prime Minister Narendra Modi na aja rāshungda Manipur li maungmimana kala china yangkakhai hakmeida theingasaka. La chingri khavai Chief Minister N Biren Singh na effective action makhuirarthura da memorandum chili hāngsanga. Assam shong horthang Guwahati li Raj Bhavan Chalo protest kazatli police na tear gas shells kapda Congress kathāna akha thihaira. Mawon sākahaiya chi Advocate Miridul Islam hoda Assam Pradesh Congress Committee's Legal Cell wui Secretary na. A Boko South Western Assam wui mina. The Hindu pao athishurda yarui protest kasā chili police na tear gas shells kapkahaiwui thili Miridul pita haolaga naoda Guwahati li Medical College and Hospital li thikasangna ji. Congress wui nationwide demonstration li Guwahati shongla Raj Bhavan mangāli khuikāda smart meters kasangli makhamayā kala Bharatiya Janata Party led Central Sorkar na Manipur tuishotwui maramli mangasan khamiwui vang makhamayā kachitheina. Chieina ngasoda Adani Group wui tungli corruption kaphen khalei maram chi mik zangkhavai kala One Nation One Election Bill li makhamayā protest kasāna. Ritu Islam li Himanta Biswa Sarma Sorkar na sākathatna da State Congress President Khuban Kumar Bora na paomibingli hānga. Chingri eina kazat protest kasānaobingli planned crackdown sāda state sorkar na thānda kaji hāngda corrupt BJP led sorkar li rai kasāwui khare murder ngasāhaira kaji Bhupen Kumar Bora na hānga. Provocacy maleila police na tear gas henda kakapna da Bora na hāngsanga. Party china Latasil Police Station li first information report thāsangda otsak chiwui vang responsible kasā police officer wui tungli action khuikhavai pohaira. Mawon sākahai party worker wui theisāli compensation mikhavaila party china pohaira. Manipur Chief Minister kala cabinet mibingli sāzi kapai post wui vang Facebook page admins kathumli police na tukhuihaira. Pao athishurda Facebook page chi Manipur News Group 2024 hoda chili Chief Minister Nongthombam Biren eina cabinet members bingli kharin sāzi kapai khalei content post sāya ji. Tukhui kahaibing chi Lairungthel Mayai Leikai, Thoubal District wui mi zingkum 22, Ningombam Dingu, Kwakeithel Makha Leikai, Imphal West District wui mi zingkum 21, Malengambam Laithangbam kala Keirak Mayai Leikai, Kakching District wui mi zingkum 39, Thongam Roman athumna ji. Athumli duty magistrate Imphal West wui mangāli khuivāda zimiksho phangā thang police custody mihaira. Hāngda khalei post chi Punshi Minai da kazat account akhana kasāna kala chili Chief Minister kala cabinet bingli sāzi kapai kapihaowa ji. Post chi Impact TV wui pao athishurda nganaimeithuida khalat akha Manipur cancer chi akha Chief Minister kala awui yapang wuipang khangasā minister bingli kupsang ngasakki kachi taida kapishoka. Post chi group chili phongshok khangasak sāthuda administrators bingli tukakhuina. Maram hi authorities na investigate sādalei. Latluida ajawui khamataiya paobing. Manipurli Kuki-Zo Council maleimana, Lamka kaho district maleimana da state sorkarna shokhaira. Tribal Research Institute Office machālākla leikasā Tribal Youth Council Manipurna theikhuihaira, mapung phāda haikhavai authority li ngakaohaira. Manipur zangda North East States kathumli sorkarna Protected Area Regime haili shithaira. Ajawui pao hili ngachanghaira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā zimiksho sāserranu.